Komandu PNTL kaptura ona suspeitu ne'ebé estraga jardín iha Aimutin. Komandante Munisípiu Dili, Superintendente Xefe Polísia Orlando Gomes afirma, suspeitu ne'ebé tesi estraga ai-horis sira iha Jardín Aimutin laran, Komandu PNTL kaptura ona hodi submete ba prosesu. Di'ak, kona-ba kazu ita-nia sidadaun ida ne'ebé maka estraga ai-oan ne'ebé maka kompañia sira kuda iha Jardín Aimutin, postu penál. Depois de akontese, ita hetan informasaun, ita haruka kedas ita-nia eskuadra Aleixo ho ita-nia informasaun sekreta, fronteira sira fatin terrenu, buka tuir suspeitu. Ita buka suspeitu i ita konsege hetan duni suspeitu, ita lori mai iha eskuadra Aleixo, i depois ita halo prosesu identifikasaun, depois ita aprezenta ba iha Ministériu Públiku para kontinua halo prosesu. Sidadaun ne'e kondisaun? Tuir informasaun katak ne'ebé mak ita haree, sidadaun ne'e dehan nia moras mentál. Maibé ita, só doutór mak bele hatete katak ema ne'e moras mentál. Maibé ita polísia nia obrigasaun, ita buka tuir para atu nune'e ita bele halo prosesu. Tanba jardín ne'ebé mak iha postu penál Aimutin, ne'e kompañia maka kuda, ne'e ai-oan hanaran pala, ne'e maka kompañia kuda kuaze 15. Ne'ebé ita-nia suspeitu sira mai estragus ka taa tiha ninia tahan sira. Tanba ne'e maka i komandu imediatamente buka tuir kedas suspeitu. Depois identifikasaun ita liberta ka? Ita halo identifikasaun hotu, depois ita aprezenta ba Ministériu Públiku, tanba ita prosesu normál. Entaun ita hotu remata, ita husik fali nia, depois ita hein prosesu kontinuasaun. Ne'e komandu konsidera krime ka lae? Ne'e krime, estragus ba ai-oan ne'e krime. Tuir loos, hanesan sidadaun, ita hotu mak tenke proteje ita-nia jardín ne'ebé maka koloka iha Dili laran tomak. Ne'ebé husu ba xefe aldeia sira, responsabilidade KPK, ho sidadaun iha responsabilidade para atu bele asegura, proteje ita-nia ai-oan sira ne'ebé maka kuda iha ita-nia jardín Dili laran tomak. Ne'e husu para ita tau matan. Sé mak nia tenta para estraga, ita buka tuir para kaer halo prosesu. Oinsá funsionamentu KPK sira iha, ne'ebé estabelese iha suku ne'ebá? Ita KPK ita forma hotu ona. Ita forma KPK ba suku 31. Ne'ebé maka hetan ona tomada de posse, iha balu mak seidauk. Maibé sira hahú ona hala'o sira-nia servisu, sira-nia knaar, hamutuk ho ita-nia ofisiál polísia suku sira, hamutuk ho xefe suku, sira hahú hala'o ona sira-nia servisu. Hahú identifika problemas ne'ebé mak mosu iha suku. Hahú hamutuk ho PE sira, kalan sira bele halo monitorizasaun ba iha sira-nia bairru laran rasik. Para atu nune'e sira bele garante be situasaun hakmatek iha sira-nia bairru. Ida-idak halo ninia knaar, ida-idak halo nia responsabilidade. Suspeitu ne'e tesi ai-horis sira iha jardín laran iha loron hirak liubá, no ekipa konjunta buka tuir kedas no konsege kaptura autór ne'e. No tuir informasaun, sidadaun ka suspeitu ne'e sofre mentál, maibé husik prosesu mak bele hatene loloos informasaun kona-ba sidadaun ne'e. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.